Tipra Mothani luajung bai Takmosora hatio tini kaisa bodol hapani panda songchajakha. Pandao manjakha TTAADC hapani thwngmung tangbidani barja manjak borom gwnang EM Suhel Debbarma, MDC borom gwnang Robindra Debbarma, Salgra Zonal ni Chairman borom gwnang Horendra Reang akoso. Tinini pandao BJP ni Potisori Village Panchayat ni Chairman Kantis Marak khobwi khung 43 nukhungni khoroksara 44 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Tini oro Tokmasora o keha program. Abo program no chini joining, gathering cum joining program. Bangma BJP, CPM, IPFT no yak kariye 43 family aro 144 members. Tini o chini Tipra Mothano bubagrano idea do chini panda paya kho kebo ta thangkudi. Abo join ri tongo. Jotono achuk khe hamnai. Tini abo join program. Jotono achuk di. Abo join program no tini chini ADC ni je sorkar phaimani misa chini MDC, EM sir, chini Angphayung Suhel, chini Jan sir Robindra, bang rok phaiye tini bo chini BJP Congress yak kare phainai rok, CPM yak kare phainai rok no ba lasok phaio. Ba loge mai phio chini town committee ni president rok, chini town committee rok je tongnai member rok, bang pho tini bo chini Santir Bazar ni Tipra Motha ni uduge je tini samung tangmano hamya ye khakchangye je joto bin party ni rok phaino lasoni phaino hambai. Nai, tai wngliya, Sunil Deb bo kharkha, tamo Biplab Deb bo kharnai. Kharnai. Bono yongmal sungsai tongnai rok aste aste norom baikha. Norom kha bwle. Bubagra no waisa thokogwi teisa phaijao kha. Phaide, bubagra nono tak phano hamjagwi tongkho. Bubagra kono dino nono yakna naiya. Khai klang thangkha. 10 bosoro bongni backlog no chwng TUJS Congress sorkar phaiwi 17,500 chwng chakri ri klangkha. Khumulwng khlai klangkha ka. Bubagra tak tamsa Greater Tipraland. Boyer kono karon nei. Mo kirijak naiya. Chini Tiprasa neta rok, ayang uyang tongnai rok, norok kirijak naiya, nongni bagwi bo. Norokni bagwi bo. Tamoni bagwi nwng kirijak? Chini block borok tabuk Santir Bazaro. Kok kotor chwng sai manya. Chini dabi chwng manya. Boni bagwino khajani takhuk bukhurok. Chwng kok rikhai kok narwknai. Bubagra sorkaro phaikha. CM chana bagwi da. 2021 ni 6 tarik April election ni swkang Bubagrani boktita o norokno bwrwi Tripurani bata 2000 rinani sa sa saiya. Kormochari no ketai teta tamri tongthok riwi pay commission, pay commission noi fake commission. Nokol commission ta. Gore gore rojgar. Miss call dile chakri. Biyang thangkha miss call. Ring khaikha khe tamsa. Tamsa, e number abhi bhi, te abhi maujud nahi hai. Oro tongliya. Delhi o bini birat birat bahini twlangwi, CM, Deputy CM, EM twlangwi 10,000 koti ni project joma rwo. Abono bubagra, bubagra tongno kok rijak. Delhi o tai thana nanglak, Airport o thana nanglak, Delhi o thana nanglak. Delhi nini nokhlao no phainai hospital kotor. 21 tarik ni simi doglam phiyok rwnai se Khumulwngni Hereng Baro. CT scan theke suru khlai jotto adunik machine doctor phainai. Tago Horendro saka nongni bagwi Kherengbai hospital gana o naithok tai sajokjak ambulance chini o twi kormoni hospital ni bagwi. Kok ya kok sarai. Chwng khomota thangmani loge loge no prothom odhibeshon no Greater Tipraland ni bill chwng bill pass khai rohoro. Tatal da se. Je borok ek somoy saka, Shiv boro koi giya, Bidhan Sabha ekbar asuk mankhai, Tipraland bill pass kar honai, tini 4 bosor wngkha, biyang thangkha nini Tipraland. Mor asa, are baba saisi maliya. Ang ba no sable, ang bo bubagra nustungliya bo belai khe bara. Bo lagai boknai nya dang khna. Bubagra jokhon habai khe hur, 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 hur wngkha. Nwng jeswk dais kuchuk tongphano nwng naikhlaina dorkar, nwng to netri. As a joint chairman of South Zone, ang abo nungwi ani je experience bo tini nang share khe cho takhurok. Abo wngkha nani Motha sorkar phaimani poro chwngno ma development khe rihala. Sade sayo, BJP rok bo kok sade sa. Okay, aboni jobab ain thwngno pending, kwbangma se. Thaya thainwi ya, jobab banglai molai ni pending se tongo ain thwngno. Tini o chini zonal o chini sorkar phaimani por, poila o chini senior citizen, je chini para para elaka o bura burchuk je tongnai, bono chwng 20,000 khe one time donation compensation bono rio. January o, iyani dino 2019 ni chini Tripura rajyo Madak Bari o, chini Tripura rajyo o baireni borokno daya hinwi protest khe tongyo. TSF ni student no chini Tiprasa mukung bara wng tongnai rok CAB bill no protest khe tongyo. Chini Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni nirdesh bai khe Tripura rajyo ni Tripura State Rifle ni guli binimoyo chini Tiprasa dopha no guli bai kogo takhurok. Bono khe Mukhyamantri bini dopha, chini dopha jori se Mukhyamantri wng tong hai khe bono latha bai bupho guli bai ta kok di hinwi sakamo takhurok. Dopha wngtwi jaga o chwng kli to abo se uansuk. Abo chini borok CAB bill no protection khe thwngyo, je borok no guli kok phaiyamo, ek puisa pho bono BJP sorkar help kheya, tini abo IPFT ni sorkar bono help kheya. Chini before ADC election no bubagra commitment rimo tongo. ADC chini swsasito jela porishod nirbachon no jodi se chini Tiprasa Motha, je chini Tipra Motha he je phamo party, abo chini power o phai hai khe, je borok chini dopha ni bok panda o, baire ni borok no Tripura rajyo o dani himano protest kheye, Tripura State Rifle ni guli machanai borok no ang chakri rinai khe chini bubagra commitment rimo tongo takhurok. Tiprasa ni je TSR khe tongnai, Mukhyamantri bai sa khe, bini dopha bai sa khe, bini dopha no ma kauthaio. Hinkhe no bono Tiprasa ya sanai de. Tini police officer khe tongnai, chini ha o Tiprasa wngya je police officer khe tongnai, Tripura rajyo ni Mukhyamantri bumbai order ya khe ang Bima Horendra Reang no phe arrest ma khenai, Mukhyamantri ni nirdesh hiye. Abo khe bo Tiprasa ni dorodi tongwi tong kwrwi. Ang maya chwng puila o chini Tripura rajyo ni administration power 1984 o chini Sixth Schedule ni je ain mutabek Tripura rajyo o mukong barani pada identification je khiyamo last 1984 ni je demarcation khemo area ni responsibility je forest land right chini Tiprasa no riyamo abo chini Tiprasa dopha ni bok panda o thinang ni bok panda o chini bubagra tini chini bwskango lama hin tongo. Protishruti bangma khe ri tongo, abo protishruti re nang biswas ta khidi. Maming khe India ni je constituency right tongma bai kheye tini yo chwng vote bachaye paimani bising yo phase chwngno tini khauha pho state government riya. Tini ni jora o chini MDC tongnai rok, chini EM tongnai rok, nijini honorarium no laye, dopha no kumbol pai rio, dopha no tong pai rio, dopha ni bok panda ri katok bebohar khe tongo. Abo chini MDC EM rok ni bani own honorarium rang bai chwngno distribution khe jam je takhurok. Asani khatong soha, tini khe no sanai nok rinai, police rinai, SPO rinai, TSR rinai, ang bono sani nai ang Tiprasa dopha rokno SPO pho mai khe ladi, TSR pho mai khe ladi, Tiprasa se develop wngnai, chini ADC se develop wngnai, himba one thing you have to remember, ekta jinis na muito lariyanai nangnai, buktwi no hinkhe nongno chakri riye tongpho, bo chini ha kwrwi khe, tini bo tau khoma ha chini ha wngya khe, bo jaga o phai ang bason rimaya wngnai, Je borok SP o chakri khenai, abo jaga jodi se general wngkha hinkhe, nini abo jagani masul riye kul kwrwini takhurok. Ambo ye bwrwi rokno per holder 5000 kheye chini Autonomous District Council power phaipani pore chwng bono distribution kheya. Himba chwng chini sabse important hinkhe abo se. Abo jaga o thangye nokno 5000 compensation kheha chini Tipra Motha bai chini misilo hindi hi kokhono chwng bono force khemo kwrwi. Bangdi kheye bwskango nono bakhe rinai, no chini misilo phaidi hiye bang chwngno request kheyo. But Tipra Motha aboni ma kwrwi.